An istor eo da gontañ deoc'h zo arru pell zo a-c'houde, d'an amzer ma ne oa ket c'hoar den d'an dud met oa den d'ur yer. An istor-se eus o istor tri breur hag e oa o chom kostez Gwened. Arru e oa an hañv ha lakaet o doa en o soñj monet da bourmen hag ober tro Brec'h. Aet e oant o-zri àr-droad gant an hent neuze. Goude ur sachad e oant en em gavet e Kêr-Pondi ha kavet ur brav a leti dezhe. Ur wech a-barzh o doa goulennet get mestr an ti. Demat deoc'h. Demat. Ni zo étonnet e oa Gwened. Ni zo arru skuer ha pell hon eus d'ober c'hoar. Ne veher ket koutant da reiñ ur gambr deomp? Oh, bourc'had, me roy ar gambr deoc'h da gousket henoazh. Eil rezont e oant skuizh anezhe o doa kousket mat. Mes an deiz war-lerc'h, da vintin pa oant dihunet o doa lakaet en o soñj chom un nebeud deizioù oc'hpenn el leti-se. Kousket mat ho peus ? Ya ya, kousket mat hon eus. Kousket ken c'hwek memes ma kredomp goulenn ganeoc'h gouarn ar gambr e-pad eizh te. Tres tud sirius ho peus. N'ho peus ket met chom e-pad eizh te gant plijadur e voc'h degemeret em zi. Ma deu, domp-ni ar gambr e-pad eizh te. Ya, ar gambr zo mat, met n'eus ket boued. Ah, me am eus ur gwenneg. Ur gwenneg ? Petra a ra get ur gwenneg ? Ya, ur gwenneg. Oui a welay petra on kapabl d'ober gantañ. Ha just-mat e oa marc'had e Pondi an deiz-se. Ha eñ ha gwelet ur plac'h e werenn bara ha lâret dezhi. Deuit on da zegas ar gwenneg a zlean deoc'h a-c'houde ar sizhun all. Oh, ne gredan ket, Anne, ma faot yaouank, ne gredan ket. Ha me, me a lâr deoc'h eo sur. Hennezh a zlean deoc'h. Ma, diaes int krediñ kement-se, met c'hwi zo c'hwi, ur paotr jentil atav rak tout an dud n'o dez ket graet eldoc'h sur. Ma vehe bet rac'h an dud eldoc'h sur ne vehe ket bet istorioù a zo 'barzh ar vro. Mes bremañ zo deuet ur sac'h ganin ha faota ur sac'had bara din. Ha ma zad, sellit, zo just en droienn aze gant ar c'harr, hennezh az ay da baeañ ar sac'had bara doc'htu pa en do gwerzhet e voc'h bihan. Ya, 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 ya. Digasit ho sac'h ha me zo e vonet da lakaat bara deoc'h e-barzh. Hag anezhi yaouank tapout ar sac'had bara ha lakaat anezhañ àr e skoaz ha mont get an hent. Ya me, pa erru e-tal gwaz ar rac'h en doa dalc'het get un hent hep arsav sell ebet en arc'h. Sellit ar per am eus bet gant ur gwenneg hepken. Ya, mes memes tra, ma vez bet un tamm church e vez bet gwelloc'h c'hoar. Ma, me zo da vonet da welet petra on kapabl d'ober ivez. Eñ o vont er-maez ivez, hag e pourmen 'barzh straedoù Pondi en em gavas dirak ur stal-kig. Kabidan, kavit din ar pezh e oan e klask. Dematoc'h! Demat deoc'h. Deuet on da glask boued evit an aotrou maer. Ah bon? Souezhat on, ne teuroù a welan da gustum. Ya, ur cheñchamant zo bet. Me zo e labourat evitañ a-c'houde dec'h. Aet eo kuit an arall. N'ho peus ket c'hoant da gredañ anezhañ? Nann, pare. Amañ n'ho peus ket met donet ganin betek e di hag e c'houlennimp gantañ neuze. Mat, èl-se 'vo graet neuze. Ha setu Jim onet. Arruet e oamp dirak ur pikoldi, gant an aotrou maer mar plij ganeoc'h. Ar c'holer eo an just da cheñch dilhad founnabl evit bout fesonet ger dirak an aotrou maer. Korkar, ha me, gant ma sarotwenn kousiad get gwad e pep lec'h. Chomet da'm gortoz aze eh an da c'houlenn gantañ. Ha eñ o vonet 'barzh ti an aotrou, hennezh a oa dalc'het get un tolp a-bouez en e vurev ha n'en doa ket amzer da goll get ur paourkaezh paotr yaouank nevez degouezhet e kêr. Ha kontant e vefec'h da'm degemer un deiz bennak evit selaou doc'h Un nebeud alioù em befe afer kaout ganeoc'h. Ya, ya! Gwir eo, aotrou. Me ya, èl rezon, pa lâran deoc'h. Ma, klevet ho peus respont ma mestr, ar wirionez a lârin deoc'h. Mat, kredañ a ran ac'hanoc'h bremañ, met ho peus ket soñjet dilhad a-benn dolfin? N'em eus ket bet c'hoant d'ho lakaat da c'hortoz, aotrou, re a zoujañs em eus en ho keñver. Bah ya, evel-just. Ha setu kig mat profet gant ar boser. Fiskal ur jur friko vo inoar. Domaj ur sort ma n'hon eus ket gwin ganeomp evit lidañ kement-se. Da'm zro d'ober àr-dro, ne vin ket pell ken distroiñ paotred. Tapout a ra div voutailh kavet dezhañ er leti ha bale dre Bondi e-raok arsav dirak un davarn. Oh, me zo kapabl da gaout gwin aze 'benn ti-se. Bonjour deoc'h, Intron. Bonjour deoc'h, paotr yaouank. Me a vank div voutailhad gwin gwenn din. Oh, siwazh, ma faotr, aze ne chom met gwin ruz en davarn-se. Sur oc'h N'hon eus nemet toullañ ar varrikennad aze hag e vo gwelet. O ya 'vat, gwin ruz eo. Ha bremañ, p'em eus karget anezhi, lakaet ho piz evit stankañ un toull. Me 'wel un eil barrikennad aze, yann d'ober ar memes tra evit bout sur n'en deus ket gwin gwenn na treut. Gwin ruz ivez, ar wirionez e lârer. Bremañ emañ karget ma boutailhoù, lakaet ho piz er penn arall, yann da glask bontaoù da lakaat àr ho parrikennoù. Ha hemañ o tap e voutailhad gwin ruz ha monet kuit, a-bell e kleve mouezh ar vaouez kozh é huchal. N'on ket evit derc'hel ken, n'on ket evit derc'hel ken, degaset bontaoù, degaset bontaoù. Kan am i vamm, gwraomp fest-an-noz, kan am i vamm, gwraomp fest-an-noz. Hey, Un nozenn o doa debret un tribar ur sapre friko, ur lip-e-bav m'en lâr deoc'h, met setu ma oa tremenet un eizhtez er gambr a oa da baeañ bremañ. Ur soñj tort a oa dezhi d'ar baotred kailh a-benn ar fin. Demat aotrou, deuit omp da lâret trugarez ha kenavo deoc'h. Ma, ur blijadur e oa bet din degemer tri faotr a-sort ganeoc'h em zi. Tri den yaouank desket mat oc'h c'hwi sur. Ya, met bremañ e vo ret deomp monet kuit ha me zo vonet da baeañ ar gambr deoc'h. Ne vern petra, re yaouank oc'h, me a da baeañ ar gambr. Pa, me, Pa, me, me, me. Arrestet, paotred ! Nag ur sach blev etrezoc'h ! Me a baeay anezhi, furoc'h 'vo èl-se. Oh ! N'eo ket en em gannañ bremañ àlkent, ken jentil oc'h bet e-pad an eizhtez. Ma, neuze omp d'ober un dra. Deuet zo ur mouched ganin ha mard oc'h kontant e vo mouchet ho taoulagad deoc'h. Ni zo vonet d'ober tro ar gambr ha c'hwi e glaskay tap unan ac'hanomp. Ha hennezh eo a bae ar gambr deoc'h. Mat eo deoc'h èl-sen ? Ah ya 'vat, setu ur just an dra d'ober. Ya, met ar o doa tennet o botoù hag achapet o doa e-pad ma oa an den kozh e klask ar roller mouchet e zaoulagad dezhañ. En un taol e tegouezh e vaouez er pezh. Petra oc'h harikotat aze c'hoazh ? Ah, ru eo, ru an hini eo bet er gambr. Portier Bleup, ru an hini ho peus paeet anezhe hag ho tri faotr yaouank a zo achapet evit mat.